Te juju bebonok, aja gorong tumi bekkune gom ago. Icche video bo mui review gorongotte olode se ganno nangan Tore Dele. Ganno release oyede olode Elena Production se channel-ot. Elena Production Bijut hintu ikko gano release no gore, but Biju agedi March majo 3 tarigot ikko te dol romantic gan tomatte te sari jiyegoi. Ganno giyonne olode Dangu Suamoni Chakma aro Dangubi Tuhina Chakma. Te Tuhina olode do amar mane puro Shreya Ghoshal. Chakma jador ikkunu bortoman te Shreya Ghoshal-o sanjuri gurinei te ta voice melodious, sweet. Te ganno likke aro gojade olode Dangu Suamoni Chakma. Te tumi hobor pai ikkunu Dangu Suamoni Chakmar balukko gan nigilon. Jaro Hada, Tore Dele, Rebeng, Poran Poran. Tore Dele ganno OTT platform-ot available age. Tar mane Spotify, Gaana.com, Hungama.com, siyanit age, Facebook, Instagram-ot age. Tumi ego ja mane reels bano, story-t lago, hono osubida nei. Mui check gocchonge, 1500 reels ebo te oyonne Tore Dele Instagram-ot. Te tumi se pariba oi, check gurinei se pariba, hono na mane baneyon. Mostly mui degilunge Tuhina part-an, tar mane milebo part-an bej dol oye, te mileune bej gurinei reels banadon. Mui sonotte do bare bare tomare onurot goronge, hujuli goronge je mane ganun OTT platform-ot release gorogoi, producer-unore honge ai, especially. So that mane ba audience-une mane tara reels banei paron para gurinei, gom lagi jai. Karon video-bot do mane actor actress-une tara jiyan guri jeno, guri jeno. Tar porediyo mane je nahi audience agon, mile hom morot do tara reels baneinei tara feeling-ani express guri paron. Ganno shooting gotte se 3 din lakke, ganno shooting oyede olode Narikol Bagan ba Coconut Garden, hi hoide Dumbur Lake, Tripurat. Biju he he jani tumi bol pucche de oi, naji na jai, Biju he jani bol pucche de oi, relax guribatte sode oi, sale ole ei ganno tomatte ekdom perfect. Earphone lageyo, ganno sangadik gurinei dol age. O, aja gorong tumi hamakkai gurinei seyo bol, by chance jani no sode oi, ei video bo description-ot ase, Tore Dele ganno link-an mui di dim, hamakkai gurinei tumi jeinei je seyo goi, aro Elena Production channel-ore subscribe guri thoyo goi, karon ei siyot aro ebar dol dol gan. Ganno start obo yo drone shot. Te siyot bari gom lage, mane drone shot Dumbur Lake se boat tanot, mane drone shot tan bari gom lage mor. Siyan sobse best part siyan honge. Tar poredi music ano bajir obo puro hobar nei. Te music director olode Dangu Suakeng Debbarma, Melody Cafe. Tar nangano Melody Cafe, se ganun 100% dol dol on mane. Hi hoide Kokborok gano ba Chakma gan sangor dol on. Te iyot do music an te de bari dol diye mane, especially bajir obo siyan bari gom lage. Tar poredi je mane poddo phul, digilungi mui mane se Dumbur Lake-anot mane poddo phul age, se poddo phulo sere najodon, bah, bari gom lakke. Mui comment-ot dekkong, hoyekjone comment-ot likkon, ganno dol age, hintu shooting location ekkena besat dol noi. Te tarare mui hobar sang, porane do hoi agajo tara mane tani anibar loi, sini anibar loi, hintu porane hole do no ojo bekkani. Ama Chakmar hobor po mane budget hom, tenga puji hom. Te senotte ami durot durot jeinei hare jei no pari mane. Bohut tenga lagon, tar poredi mane se tenga un guret no ejon. Senotte problem oi, senotte hondrom gurinei shooting guri jai di ai. Je nahi premot pocchon, jar nahi boyfriend agon ba girlfriend agon, ba mane tara sikkuri premot pocchon, especially teenagers, taratte mane ei ganno sangadik gurinei mane gom di ai, tara hamakkai gurinei gom pebak ei ganno. Ganno actor bo olode Dangu Supen Chakma, te tumi hobor po hoyek dino agedi mane February majo tara shooting gocchon de Tu Bana Monange Jia Music, se ganno sangadik gurinei dol oye, ekdom boro boro tara first time gocchon. Tar poredi milebo olode Dangubi Kajol Chakma, te mo seran ekdom cute, puro hobar nei, dol age, te gano do te dol gurinei te justified gocche ta acting oi. Tomare arokbar hodong, gano OTT platform-ot available age, tumi phone-ot ringtone lagei pariba, Facebook-ot story lagei pariba, Instagram-ot story plus reels banei pariba. Elena Production-ot 100% ganun siun OTT platform-ot release than. Mone hole Chakma gan ok, mone hole Tibire gan ok, siyan tumi mane monot ragiyo. Te belok ei review an iddur, jani review an gom peye de oi, sale ekkena video bo like, comment, share goccho. Ar judi first time iccho de oi channel ot, sale ole duye gurinei ekkena channel o subscribe guri do. Te lak pabi obong next video ot, se kom bocchon gome thakko. Bye bye, take care.